Khoroknwi Tiprajwk Sikli Chowmuhani Hatini Baranogo Kiphilwi Tongmani Jorao Totrani Rangchakni chen Sekporwi Twlangjakmani Patimung Damnwichibwrwi Laithangmani Yakulo Phano Police Patimungo Khorokngjak Tongnairokno Romwi Manyakho Aboni Bagwi Tewaisa West Agartala Thana Thangai Malaika chen Tiprajwk Sikli Asalni Patimungo tui koksanani thangai chen Sekporwi Khorokngjak Sikli saka watini Bagwi Chowmuhani Hatini Nogo Kiphilwi Tongmani Jorao Abohai Jorao Khoroksa borokni Baranogo ganawo bathagai koksawi Tongmani khane Patiago hinke ungkolokti phaiwi Asiklini Totrani Rangchakni chen Sekporwi Twlangjakha khane Patimung tui West Agartala Thana Khlaiwi FIR fiaba Patimung Damnwichibwrwi Laithangmani Yakulo Phano Police Naitugui Declare Manya Angmabai Haino Hai CCTV footage Tolangui West Agartala Thana Thangai Malaika Asen Sekporwi Nokphang Mia chen Khoroknwi biang thangai Tongmani Jorao Khorokngjak jung ganke bazaro thamani Chowmuhani bazaro like satta diwana thangmani ke ajago wati ngai swing Chowmuhani bazar kisa wait khai jong khawati isa thadino hne ke wati jepro kisa sekere renka I like apro 8:30 rokong khana ke jung apro bazar hati khaikya khaimani pore nogo Kiphilwi like iko 9:30 9:20 rokong khana ke osomoyo je ogoliwo Baranogo ni sahaberitis ni goliwo ekjon borok kok sama heke bothagai tongo mane phono kok sama heke gate ongke singka wansuka je bo gate ni borok rokna anok ni borok rokna ke singbono ignore khai chini sum khaikya ge je singbono live phaipru ni pore hingke bosono flow khaikya ge flow khai je kisa Chini reno hamna nai mani somoyo hingke bosono ekdom push khai Totrani chen sotoni tlang thangka ge chungbo atta sama ge phone jamaliya ge bo khari pai kha ge khari pai mem pore chung saimangka je Totrani chen komai thangka hene ga purung ga ge chiri khoka ga pare pini utung bo khapurung ka hepano margli ata bono biang dige khata bo kha like the book oh sahaberitis ni yang adio mot malam aja bong ke bunyi borok da na sin borok khada nok bo mai kono bong ni borok kono bo ha kisa boys kor da na keram da boys ngana bokai jang nong nai min age ganang kisa boys gana khana nogo ke nok tini ka ro complaint de feketa mia ni sumino khai ke police tama action na kam kai mia ni sini si jeto got na ka police tam saka like chungtini khungo bo thangka je CCTV check khanya hne ke duja jaga check khakya te je jaga bo o sigo kharo a jaga ke check khaimia kota ge o jaga tabu phai sung complaint ro ko kha je borok sawo noida digi phaji hne je sawo hodi noita tabu mian got na si tangai aso borok let khai ka police ka sido like bo 24 hour kai tongka haipan si action kuno na ya sidi pun itu na na Kana naik kata 24 hour. Sisi jago. Nu khana ko ma khang do nu kha borok ke. Kisa bike thake mane kisa asu bong ko ya. Dress sabo ma he chungga ko. Long sleeve shirt violet color ta ke tola ke shoot kanjang ke bokro kong ke paper thubja watini bagai. Ni kha ko na ja khara. Na ja. Chen chip kaisa du ko mang. But bopus khai pro Yakulo ko duk man bai khata. Acha ni mung kita mo. Ani mung ke pile de bor. Aur jaga tam khajun tong no ka pori tong man da. Pori tong. Bo jaga pore. Holy Cross College. Bo khe? Bo tabu recently college ka uta. College ho. Bo college bo kha. O tabu si recently inke ko admission khaya kota. Bo bil mung kita mo. Pinky de bor ma. Para khe? Ke zamara gari para tong bai di. Ngoro khorong ni da. Gana no mo tong. Bara tong lai ta. Ek jaga tong lai ni. College pore o jaga tong lai mani ta. Wah tu je phai mero. Mia wati ni bagan omo khayo. Mane lama rokwa se borok kare hinte ba. Ba tine phone no jao tisat no PS of khajin sono no. Rajakhor aguliwa chen Sekporwi Patimung abo puilaya fiaba salbrumno abo hai Patimung ra kasai faimane bagai tongko songlukurone bisingo nukjakha kirimo sekango bo chen Sekporwi Patimungo Khorokngjak Tongnairokno arrest Khlaijakmani haino hai yakak mongkore abo hai Patimung rokni aboni bagai sanmungti sajaka naimathang bodol rokni karak naikol mong joto thaibono rajaknani bagai
Rajakor Agulini Sme Razu Zamatiani Koktum, Chini Khorang.